Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗрки, фольклор, эстрада юрӑҫисен концерчӗ, наци апат-ҫимӗҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Тутарстан Республикинчи Нурлат хулинче Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи чӑваш уявӗ иртрӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсем хӑйсен пултарулӑхӗпе пиншер ҫынна тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫав шутра пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те. Мӗн авалтанах кунти чӑвашсем ҫуллахи вӑхӑтра уяв ирттернӗ. Пӗр-пӗринпе пуҫтарӑнса калаҫасси, халӑх йӑла-йӗркине упраса ҫирӗплетсе парасси, ҫутҫанталӑкран лайӑх тухӑҫ ыйтасси уявӑн тӗп тӗллевӗсем пулнӑ. Паянхи кун уявӑн пӗлтерӗшӗ, паллах, улшӑннӑ. Анчах унӑн илемӗ иксӗлмен. Тутарстан Республикинче иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче уява ҫӗнӗлле палӑртма тытӑннӑ. Нурлат районӗнче пурӑнакансенчен 27 проценчӗ чӑвашсем. Уява вара ытти халӑх ҫыннисем те хаваспах килеҫҫӗ. Чӑвашсен тумтир капӑрлӑхне, юрри-ташшине курса савӑнаҫҫӗ. Чун-чӗререн сире ырӑ сунса, ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑл туса Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илме питӗ хавас. Утарҫӑ ҫурчӗ, сӑра та тимӗрҫӗ лаҫҫи, вӗренӳ вырӑнӗ, авалхи чӑвашсем пурӑннӑ евӗр ҫуртсем. Мӗнпе кӑна киленме пулмарӗ пуль уявра. Апат-ҫимӗҫ сӗтел ҫинче йӑтӑнса тӑчӗ. Чӑваш кинемисем вара хӑнасене кунтах кукӑльсем пӗҫерме вӗрентрӗҫ. Уяв ҫапла кӑсӑклӑ иртнипе кунта килекен ҫынсен шучӗ кашни ҫулах хутшӑнса пырать. Пӗрре килсе курнӑскерсем кунта ҫулсеренех ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫул хутшӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен кӳршӗ республика, эпир ӑсана хӑвараймастпӑр кунта килмесӗр. Тутарстанри чӑвашсене хисеплесе вӗсем пирӗн халӑхӑн йӑлисене тӗплӗн упранине килленсе Чӑваш Ен артисчӗсем хавхаланса концерт лартса пачӗҫ. Купӑсне калӑр-ха, юрлатӑп савӑнса. Купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ, хӑватлӑ, тирпейлӗ, таса уяв. Чӑн-чӑн чӑвашла, хамӑрла, ҫыннисем кӑмӑллӑ, питӗ маттур ҫынсем, сӑн-сӑпачӗпе те, кӗлеткипе те. Вӗсем мана питӗ нумай шухӑшсем, ырӑ кӑмӑлсем каласа ӑнлантарса пачӗҫ. Мӗнле чӑн-чӑн пурӑнаҫҫӗ вӗсем, мӗнле вӗсем савӑнаҫ, мӗнле пурӑнас тес малалла. Нурлат халӑхне ырӑ-сывлӑх, телей ӑнӑҫу сунасшӑн. Вӗсем ҫавӑн пек пире тӗслӗх кӑтартса панӑшӑн вӗсен тавтапуҫ каласшӑн. Вӗсем малалла та ҫутӑ ӗмӗтлӗ, маттур, ӗҫчен халӑх пулни вӑл пирӗн чӑваш ҫӗршывшӑн чи пысӑк пуянсенчен пӗри тесе шутлатӑп. Чи илемлӗ уяв пикине суйлани кунта тахҫанах йӑла пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Кӑҫал ӑмӑртӑва 11 пултаруллӑ хӗр хутшӑнчӗ. Кашниех визитка, наци апачӗ тата пултарулӑх номерӗ хатӗрлесе килнӗ. Пурӗ пӗрле кӑҫал уява 65 ташӑ-юрӑ ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Вӗсем Чӑвашран, Пушкӑртран, Самар облаҫӗпе ытти тӑрӑхсенчен те ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Светлана Лякимова, Игорь Зверев.